Hmar chanchinthar ngaithlatuhai in rengin chibai. Changer ni 17, Inrinni, 2020. Chanchinthar tiemtu Olivia F. Tusing. A hmasan chanchin langsar zuolhai. Sielmat Christian Hospital hawng nawk ta. ICI Central Choir-in music video thar tlangzar. Patpui hmun Favang Kut 2020 chu hlimum taka zo fel a lo ni ta. Golf Australian Open ṭhul. Tuhin chanchin kimchang lemin. Sielmat Christian Hospital, Churachandpur-a COVID-19 positive hmu a ni leia hun iemani chen khara um chu Changer ni 16, 2020-a inthawk a pangngaiin hawng a ni nawk ta. COVID-19 hri ei rama an dar hrat tak leiin damnaw doctor pana hunghai le in-admit ṭula umhai ta dingin a hnuoia ang hin dan thar siem a nih. Doctor pana fehai hrim hrim chun mask bun ngei ngei ding. Mi pakhat bak hospital sunga lut phal ni ta naw ni. Iemani tia damnaw a lo serious viu chun midang pakhatin lutpui thei a tih. Damnaw in-admit ngai an lo um chun a umpuitu ding le COVID-19 test thaw ngei ngei ning an tih, tihai an nih. Hieng danhai hi mitinin ngai poimaw seng dingin ei hung inngen nghal bawk. Manipur sawrkar hnuoia ZEO officer N Chingkhei Singh-in Changer ni 16, 2020-a thusuok a siem danin, Commissioner of Education State le Director of Education Manipur hai thurawn angin, Churachandpur District sunga school hai popo, private, government le aided school hai chu sawrkarin SOP guidelines nuhnung tak an suo hma chu tu school khawm hawng lo dingin an hriettir. Sawrkarin hripui laka invengna dan le dun inṭhuoi dan ding hi tuhin a buoipui zing a, school authority haiin khau taka an zawm seng a beisei. Chun school thuneituhaiin SOP thar suksuoka um ding hi ngaichang zing dingin an hriettir bawk. ICI Central Choir chun music video thar Vanram Khawpui Mawi ti chu Changer ni 16, 2020, zan dar 9 khan mitin en thei dingin an YouTube channel-a an lo tlangzar ta. Vanram tieng ngaina hla mawi le ropui tak hi Tlangval Lalthawnpek Tusing phuok a ni a. Music hi Larry Lalrintluanga siem a nih. A hla hi Rulngul Records-a khum a ni a, video mawi tak hi Michael Chonghau kutsuok a nih. Hi music video entuhai popo ICI Central Choir chun Pathien Thlarau malsawmna dong dingin ditsakna an hlan. Envision haiin inpakna hla Ring La Zui Rawh ti single music video an buotsai chu Changer ni 16, 2020, zani zan dar 7 khan Reverend Alan L. Thiek, lecturer SBC chun hi music video produce-tu Mr. Jackson Darthanglui a chengna in Sanveng, Rengkaia mitin en thei dingin a lo tlangzar ta. Hi hla hi John H. Samis a phuok a ni a, Reverend Alan L. Thiek-in an let a nih. Hi hla saktu Envision hai hi kum 2020 Thlaṭau March thlaa indin niin, Pathien inpakna hla saka rawngbawlna nei pei tum an ni a. Tu chena hin member pali, Mr. Samuel Famhoite, Mr. Lalrorel Zote, Mrs. Grace Remtharmawi le Mrs. Mary Lalthawnpek hai an nih. A hla hming, Ring La Zui Rawh, producer Mr. Jackson Darthanglui, music siemtu James Rochullo, JD Recording Studio-a record niin, videography le editing hi Michael Chonghau kutsuok a nih. Ni thum sung aw Patpui hmun Favang Kut chu liem ta Changer ni 15, 2020 zan khan hlimum tak le thlakhla tak puma inṭhepui a lo ni ta. Favang Kut sung hin games and sports le inruolsikna chi dang dang a um a, hi taka lawmman dongtuhai chu hieng a hnuoia ang hi an nih. Football pasal, first prize Mission Veng A, second prize Mission Veng B, best player Tlangval Lalngaisung Lalveng, best keeper Tlangval Jeria Dawrpui Veng, top scorer Mr. Ramlinzul. Football nuhmei, first prize Lalveng, second prize Hnamtin Veng. Volleyball first prize Leaders Hill, second prize Hnamtin Veng. Kut Miss 2020 dingin nunghak Gospel Lalthangmawi Mission Veng thlangtling a nih. Hla pawlpui first prize Mission Veng, second prize Leaders Hill, third prize Dawrpui Veng, consolation prize Lalveng hai pek an nih. Solo first prize nunghak Gospel Lalthangmawi Mission Veng, second prize Lalnunmawi Dawrpui Veng, third prize Felicia Mission Veng. Hun hlimum taka hmangin dit khawp lo takin Favang Kut 2021-a intuokkhawm nawk dingin 2020 Patpui hmun Favang Kut chu mangṭha tiin ngai taka inthla liem a lo ni tah tiin Pu Mr. Lalhmudik Sielhnam, Secretary HYA Patpui hmun Branch-a inthawkin thu ei dawng. 5/8 Unit HQ, GR Gorkha Regiment under HQ, Relation Party chun GD Party published All India Lakna Runpui Shillong hmuna hung tlung ding Mimtuk thla December ni 23 le ni 24, 2020 hin a nei ding a ni a. Inhnikna nei relation certificate publish neihai chun online apply ngai loin a hmun ngei Shillong pan ding a nih. Recruitment-a ṭhang ding candidate hai chun Mimtuk thla ni 1 inthawk ni 5 sung ngei hin Recruitment Centre 5/8 GTC Camp Shillong-a in report ding. Hun pel hnunga in report hai chu pawm ni ta naw ni hai. Candidate dinghai chu ni 17 sung quarantine ning an tih. Physical Efficiency Test, PET, running hun ding chu Mimtuk thla ni 23 le ni 24 ning a ta. Documents verification hun ding chu Mimtuk thla ni 25 inthawk ni 29 ni bawk a tih. Medical Examination Test hun ding Mimtuk thla ni 30. Common Entrance Examination, CEE, hun ding chu Mimtuk thla ni 31, 2020 ning a tih tiin Army Jobs Aspirants chun a tarlang. Football titi tawi lawrkhawm. Manchester City le Argentine fullback Pablo Zabaleta chun kum 35 mi niin inkhel a chawlsan ta ding thu a puong. Kum 25 a upa Said Benrahma chun West Ham United zawm dingin insingsa sienla khawm, medical test a paltlang naw leiin a zawm thei ding le ding naw hriet chieng a ni ta nawh. Pep Guardiola chun Inrinni zana Manchester City le Arsenal an inkhel huna an player Kevin De Bruyne le Gabriel Jesus hai chu an inlang thei naw ding thu a lo puong tah. League 1 le League 2 hai chun Premier League in ṭhangpuina 50 million pound zet pek a tum chu an hnawl. League 1 le League 2 haiin an hnawlna san chu EFL-a league insang tak Championship an khel ve phak naw lei a nih. The 105th edition Australian Open Golf Tournament, Australia rama tournament upa tak, Melbourne's Kingston Health Golf Club hmuna thlaphal November-a nei dinga ti chu World War II hnunga a vawi khatna dingin COVID-19 leia ṭhul a nih. Awle, tuta po kha chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu a nih. Ngaithlatuhai hun hmang inhawi.